观光圣母大教教博物馆联名免费打卡拍照。开启哦，还真是。
西安城中心嘛，正面侧面都有。Operasinya tuh berapa lama sih? Berapa jam? Kamu ganti dokter langsung operasi ya, Cok ya? Berarti sebentar ya. Kamu langsung masuk nginep loh, nggak pakai ngantri-ngantri. Iya tahu, tapi kan ini udah masuk dulu. Om Teng aja periksa aja loh. Periksa, kebetulan itu aja ngantri. Berapa minggu baru bisa operasi. Berapa orang? Bisa langsung di opname kan?